Personal nga inspeksyon iti kaming ti Konseho ti Bangged, dagiti comfort rooms iti Central Public Market iti bigat, kalpasan ti regular session da. Dahil ket kalpasan na naidanon ti mapapati a barado comfort room. Sigon di kiti customers tayo, nga kinayang CR nga taga-aplan na po. No, sumurak da kano dyan, di para babae nga CR dyan, parte na dyan. Agdandanom sir, da overflow, mararamid. So nga, may minocular tata, tabarang ma-aksyonan nga sigida, lalo kung masungat ti pinagtutudo. Duda duma talagang han maiwasan nga min ta, syempre kung muna limot sir. Anusan min sir, ta syempre adayo mo tayan mi. Hindi kami palang mo baddek. No, sagit ti tiyan mo ako kapilitan. Ma-renovate ko sir, no, ada ko na. Banda ka ba din na. Dua ti lokasyon ti comfort room iti tiyandaan ang masarakan iti likod. Ti may sa kaniti comfort room nang runa iti para babae. Ne, barado, barado. Naaktuan na perdi ti faucet, ken barado iti uneg, iso nga overflow ti danom. Kinasapulan ti panagsudsud iti pagayusan ti danom. Kuna ti market administrator, inaldaw ti panagdalos dagiti utility worker ti tiyandaan karigito a comfort rooms, ngam saan na maliklikan ko na nga darigiti awanan disiplina nga gususar karitoy. May maintain mo dagiti para sagad ti tiyandaan. Yung raduma damo dagiti agusar ti CR nga di da pay mamu makitinulong iwarada aming usar lalo giti babae iwarada ti pumporme pagusaran dadtan anda pa damo basura yan ti kubigal da iwarada uno singit si gati pumporme ti CR ito pay ti may sama nga rason nga agklag pay no kasyayen muray no kasta apaman nga mamami na kasyay ipakita mi masigod dagiti kakadwami mang maintain dagiti CR. Kada gito yung may isang CR, dabasit problema na, siguro kasapula mi nga tabasit ti yung malabanan. Takno na may mayat, takno may drain dagiti digya unag nan takno nasaysayod ti unag dagiti mausar yan ti ko. CR. In panamnaman na tinainga na panang dalos, ken panang tutok ti maintenance team na karito yung comfort rooms iti tiyandaan. Ngem daw na, ti anay nga kooperasyon ken panagitinulong dagiti agus usar karitoy. Daw-dawatan la ko mga amin na po nga agus usar mo ti restroom tayo na ti CR tayo, pangasi yung at makitinulong tayo. At damot niya dapat pagibulangan ka daw misbuan, pag-isbuan tayo apo. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.